E te tī, e te tā, raurangatira mā, koia tēnei ko te hōtaka e pāpāho arorangi ana, how about that? Freestyle! Something for the people, boom! Nau mai hoki mai e te iwi, e te whānau. Āe, kua hoki mai ahau. Engari ka hoki mai a Anipiki a tērā wiki. Āe, e mihi tonu ana ki a Anipiki. Āua harawene ana ahau, e, e whai ana au i a ia, e, te manako kei te mātaki mai ia i tēnei wā nei. E Rangi, e hoa ngā kai. Āe. E, e pāpāhongia ana He e food ia. safari. Āe, āe, kua mutu taku whai i a ia. Ai, ai, ai. Tangata whakatiki. Ā, hoi anō, i te whānau ko aua kōrero anō rā, ā, tuarihia te hōtaka nei, Whakamanawa, kia kaha te whakamanawa me te āta whakakōnui i te hōtaka nei, mēnā ka kaha ake tō mahi i tērā, ka pāpāho nui te reo Māori ki te ao, nō reira, karawhiua e te iwi. He pai, he pai hoki ngā, ngā kōrero, ka tākupu mai koutou, ka pānuihia e tēnei pae, nā reira kia kaha tērā. Tika, tika. Kei te pēhea, kei te pēhea? Āe, e āhua wherū ana i tēnei wā nei. Hei te whakataetae waka ama o te motu i Karāpiro i te roanga o tēnei wiki, ka hoki anō a ki reira, mutu ana tēnei hōtaka. E te whānau, kei te titiro koutou ki te commentator, tūtakarerewa nei. Te ring in, ring in. E hoi anō. Āe, te kōwhiringa tuatoru. Tuatahi, tuatahi. Engari he rawe, he rawe te kite i wā tātou tamariki i neke atu i te 1800 ngā tamariki i whai wāhi atu ki te whakataetae i ngā rangi kua taha ake nei. Āe. He mea anō? Ā, me te aha i puta te ihu o taku tamāhine. I wikitōria i a rātou tētahi koura. Āe, ruamatā, nē? Āe, āe, ehara i te mea i heke ngā roimata, engari, ā, i tino hūrō pai. Pai, he rawe, he rawe. Tino pai. Babe, kōrero anō āu? No, no, i pai te wiki, i hoki ki ngā whakaharatau, ka, tātou, nē, ētahi o ngā kapa kua hoki ki te whakaharatau, i te mea, rima wiki, Āe. Yeah, so. Hoi anō e te whānau, ā, anei te wāhanga kua roa e tāria ana e tātou. Ko te wāhanga e kīia ana ko Something for the Haka People. Whoops! Matatini people kē. Matatini people kē. Aroha mai. Kia tika rā. Hoi anō, ā, he nui ngā take kōrero mā tātou, nē? Ā, Exciting. Ko ngā Ko ngā take tōrangapū e haere ana, ko ngā take ā-rōpū nei, ngā take whakatiki, anei, e mahi nei koe. Hoi anō, ko tētahi o ngā mea matua hei kōrero mā tātou, ā, ko te mauri o Tāmaki Makaurau, ko te wāhi, ko te rohe e tū nei Te Matatini. Ko te mauri o Te Matatini i tae ki Hoani Waititi Nā, i ngā rangi kua e taha ake nei. waimarie mārika ana te hōtaka i te mea anei kua piri mai nei ko tētahi o ngā tuahangata o te ao haka. Iho pūmanawa. Āe, i a tātou e tupu ana, I pīrangi au kia rite ki tēnei tangata. Ka mātaki au i ngā, i ngā um, pōwhiri o Te Matatini, anei tēnei toa. Ko te tama a Tū tēnei. Nō reira, Paora Sharples, kua hono mai koe, tēnā koe e kara. Kia ora, kia ora, tēnā koe, otirā tēnā koutou. Oh, ka nui te mihi ki a, ki a koe, Paora, i, i whakaae mai kia, kia kōrero ki a mātou me te whakahirahira o tērā kaupapa. Tēnā koutou. Uh, otirā, ko koe te upoko o te komiti whakahaere uh, o Tāmaki, kei te pēhea ngā whakaritenga, kei te pēhea, āe, uh, te komiti e whakarite ana mō te kaupapa whakahirahira? He, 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 nōku te whiwhi kia whai wā ki tēnei o ngā tūranga hei, hei, hei tiamana mō Tāmaki Kapa Haka. Kia ora. Ā, ko te mea, ko te mea pai, he kaupapa nui taioreore tēnei o te Matatini, nā reira e tika ana kia mahia ki tōna taumata. Ā, āe, mai te tīmatanga ka riro mauri, kua pakari haere mātou, whakarite haere mātou tēnei o ngā takiwā, Ā, ko te manako ia kia whakamahia mai ngā, ngā, ngā mea motuhake o Tāmaki nei. Āe. Ā, ehara i, ehara i te mea he pāmu tērā momo mea, Āe, engari he āe. tāone nui, Āe. he rerekē ki ērā atu o ngā hapū, o ngā, Āe. o ngā Ngā rohe. rohe, ehara i te mea kotahi, rua hop, hapū, engari he nui ngā, ngā rohe, ngā hapū. Āe. Ahakoa Tika. he, ahakoa he tāone nui, ka mau tonu ki ngā marae, Āe. Ā, ka whakamahia mai ngā hua o tēnei, o tēnei o ngā rohe. Nā reira, E, e, Papa, e, konei tā uh, e rima wiki e toe ana, he aha ngā mahi nui kei mua i a koutou i tēnei wā? Ā, kia whakakoikoi ake ērā o ngā kaupapa kua whakaritea kētia, kia oti pai ngā, ngā mahi pērā i ngā, ngā, ngā park and rides whakatā waka haria mai ki te kaupapa ka hoki mai, ā, kua, kua whakaritea, ā, oh, i tēnei wā, hei te Rātapu nei, he, he whakaharatau kei te haere mō te pōhiri, nā reira ka tau atu ki Ōkahu Bay, kia tīmata mai tērā kaupapa, Ā, nā reira, yeah, koina, kia, kia, kia whakakoikoi ake ērā o ngā mahi katoa kua whakaritea. I roto, i runga i te mōhio, ehara i te mea e rua tau, engari whā tau kua kawea nei te kaupapa, kua pakari haere. Ka mutu, ka mutu e kara, I think tētahi atu rautaki hei mahi mā, mā te Whare Tū Tau o Aotearoa, whā wiki e toe ana, rima wiki e toe ana, Grade here te katoa o ngā volunteers. Pou tahi! Pou tahi! Mau tīpare! Ui, ka rangatira tērā. Recruitment. Ai. Paora, he, ehara i te mea he heamana anake koe. Ka tū hoki koe hei kaiwhakawā i tēnei tau i te wāhanga o te haka ki taku mōhio. Kaitātaki tāne. Kaitātaki tāne. He aha ngā āhuatanga ka āta hōmiromirohia e koe? Ka mutu, he rerekē tērā te whakawā tēnei i te tū? Āe, kua, ka, ka riori au tērā mahi o te kaiwhakawā o te haka, ā, e tika ana kia tirohia ki te katoa o te kapa, te, te mau i te ihi, ā, tau mai te tokorua maru tuna me te maruwehi, ā, tirohia ki te hāngai pū o ngā, ngā ā-ringa ki ngā kupu me te kaupapa mau tonu ki te manawa taki, Pai ki au kia tirohia ki te rārangi tuarua o te kapa, ā, kia, kia tirohia me pēhea te āhua o tērā o ngā rārangi. Oh, kāore ia i titiro ki a tātou. Taihoa. Ah, well, kua pai ahau. I tīmata au hei, hei matatoki mō te haka i, i tērā tau, engari ka mate tērā iho pūmanawa tērā hautupu a Muruwai, so ka riro i au tōna tūranga hei, Kia ora. hei kawea nei tērā, nā reira nōku te whiwhi anō hoki kia mau ki tērā o ngā tūranga. Ā, āe, mō te tātaki tāne he rerekē tērā tirohanga me he nui ngā momo aratakitanga, ā, kāre kore ka whakaatu mai ō rātou pūkenga katoa, ā, e arataki ana, e karanga ana, e hūnuku ana, e mau rākau ana, e whaikōrero ana, me te kounga o ngā kōrero, ngā kupu, me te puta mai o ngā pūkenga rerekē mō ia wāhanga. Tika. Kia tirohia anō hoki pēhea te iho nui o te kaitātaki i waenganui i tōna ake kapa. E tika te kōrero 30, ia, ia. No, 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 he, he, he pātai tāku. I a koe e kōrero ana, he tika ō kōrero mō te rerekē o ngā mahi, ērā mea katoa. He aha te wāriu o te, o te rongo i te wairua, nē? O te kore, kore i rongo i te wairua raini. E, koira te, te tino pātai i ētahi wā. Pēhea tō kōrero? Tērā pea pai ngā rārangi, pai ngā kupu, tōtika Koe anō ana ngā kare e rongo ā-ringa, ana i te. erangi i koretake. Pēhea tō kōrero i tērā? Hei. Pēnei, me pēnei te kōrero hei whakautu i tō pātai, 100 te wāriu o te wairua. 100 te wāriu o te wairua. Ahakoa te pai o te tū, ahakoa ka tikngia i ngā pouaka katoa mō te āhuatanga o te haka, ahakoa kua hāngai pū ki te kaupapa me te pai o ngā ā-ringa ki te kaupapa, engari i te mutunga iho, mēnā kāre he wairua, kāre, kāre e pai te Koinei te rerekētanga o tēnei momo kanikani o te ao ki au, he, ko te kapa haka, he rerekē ki tērā, ērā atu o ngā momo kanikani o te ao. E, e tīmata mai i te wairua, whakaoti i te wairua. Nā reira, ko tā mātou nei mahi kia whakamahia mai i ngā aupiki, ngā auheke, ka tuhia kia mōhio ai rātou. Engari i te mutunga iho, ko te wairua te mea nui. Oh. E te pāpā, e Paora e mihi nui ana ki a koe i ēnei kōrero kua timu ngā, ngā, te tai kōrero i tēnei wā nei. Kāre he tangata i tua atu i a koe he whakakī te āputa o, o, o Pāpā Muriwai. Kia ora. Ā, nō reira e mihi ana ki a koe i ēnei kura huna ka whakahokia e au ki te kapa haka o Ngāti Whakaue hei tēnei wīkena. Rārangi tuarua. Kia, kia pai tā mātou Whakarite. Whakarite i a mātou anō engari e mihi nui ana ki a koe e te rangatira. Ka nui te mihi. Tēnā koe. Kia ora. Kia ora koutou. Toitū Ka te pai. kawa o Tāne-rore. Ka pai Chief, kia pai te whakatā, kia pai te rā, e mihi ana ki a koe. Kia ora, tēnā koutou. Tūits! Koia tērā ko te tauira o te toa, nē? Āe. Te tama a Tū. Te Nā, e tama kore a tana Tū. taitara. Pono. He rawe ki a au tana kōrero e pā ana ki te wairua. Āe. Te hiranga nui o te wairua i roto i te tū a te kapa. Erangi, ko, aroha mai, erangi pēhea tō kōrero ā-tuhi nei mēnā karekau he wairua? Mēnā kāore koe i rongo. Māmā. He aha? Kāre au i rongo i te wairua. Oh, āe, āe. E, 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 e hia māka, me tango. Mēnā kāore koe i te rongo i te wairua. Mehemea kei te kī ia he 100 māka mō te wairua, Āe. 100. Kua noho kōrua hei kaiwhakawā? Kao, erangi we should. Bro, ko, kotahi anake te wā kua noho au hei kaiwhakawā, kāre au i tae atu ki te kaiwha, ki te briefing a ngā kaiwhakawā. Nō reira, um, I hē kāre tō. au i rongo i te memo mō te Half 85. Oh, koe te base. I heke koe i raro i te 85. Whoa! Well, he tamariki. Nō reira, Nā reira, me kaua e heke. kaua tātou e tuku i te 100 ōrau ki ngā tamariki. He hai. Tukuna ki te katoa. Tukuna ki te katoa. Koinei te take kāre noa kia pōhiritia hei kaiwhakawā. Ki a au, ki a au, ā, pai noa iho te noho hei Santa Claus, ā, mō ngā tamariki. Hei Kura Oprah tuatahi, Winfrey. māmā noa iho. Āe, āe, koia, you get a car, you get a car. 100, 100, 100, kia rātou katoa. Erangi te Matatini, kao. Āe, tika, tika, tika. Hoi anō, hei te Matatini e tū mai ana, ko, o, i mua i tā tātou kōrero ā, mō te Matatini, me kōrero tātou mō tētahi o ngā kapa ā, rangatira. Yeah. Koinei tētahi o aku tino kapa. Ai, me au hoki. Mō te taha ki te waiata, Ai. i roto i ngā tau, kite tātou i ngā whitiata i a rātou e pōhiri mai ana i ngā manuhiri tūārangi ki Tāmaki Makaurau. Nō reira, ehara i te kapa tauhou. He, he kapa haka whakataetae ki ahau i roto i ngā tau maha. Āe. Um, hoi anō, ahakoa te whakataetae, e kī ana te, te kapa rā i aku hoa, i aku whanaunga, ā, nō reira, he whakataetae i runga i te aroha nui, um, erangi māku ki a tātou, e te iwi, tēnei kapa, ā, mō te waiata, kāhore he painga i a rātou. Nā, pono, kāre he kapa i tū atu i a rātou. Ā, ko wai te, te tangata rā, Dave? Āe, Mister Tāpene. Āe, oh, me ngā... Um, Nō te, nō ngā Angies. Āe, engari te whakaraupapa i ngā reo, i ngā oro, ah, ātaahua rawa atu. Nō reira, ā, Ngāti Hau, ā, Pehi Āwiri Marae, mō koutou kei te whakaaro ko wai rā tēnei kapa e te iwi, ānei a Haka Feels, Hātea. Morena e te iwi, ko Amelia Reweti tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi, Ngāti Whātua me Ngāti Hāmoa. Ko au tētahi o ngā kaihaka o Hātea Kapa Haka and this weekend you're coming along with me as I take you along on this wānanga. Me hoa ki a tātou. O tātou wahine, ngā mana o te motu, ngā tao hine tīwhanga. Whakanuia o tātou wahine, ngā mana o te motu, ngā tao hine tīwhanga. Ka whakanuia te mana, te tapu, te hiringa matua o te ira, o te ao. Te whakatinanatanga o Hiwa i te rangi, ko koe tēnā e hine, e mā, e te kōkā. Tīramarama mai, pīataata mai, tō rerehua kia ora tonu ai te iwi. Ko te wahine. O tātou wahine Whakanuia ngā mana o te motu Whakanuia ngā ata o tātou us. Kua oti pai ngā mahi mo te wikine and we are back off to Tāmaki. See you at Te Matatini! Yeah, yeah. He kapa ātaahua. He kapa ātaahua. Ko ngā pakiaka o tēnei kapa i whānau mai i Ahitereiria. Ahitereiria, Tika tau. i te taha o Muriwai, Āe. Waka Huia Te anō Hui hoki, Ngā Waka. Āe. ā, Nō te Whaea tau Pauline, 2002 nē tō rātou uh, tū tuatahi ki te mata. Takaparawha. Yes, ana, o tene nē. Ia. Ā, tai timu, tai pari e te rere. Koirā tō rātou ā, waiata ā-ringa, mīharo. Te pahi i kitea e koutou i roto i tērā kiriata, ka whakaritea e Hātea te pahi ia wīkena, ia wīkena. Te kawe i ngā kaihaka atu i Tāmaki ki Te Tai Tokerau. Kia ora. Tino pai. Kāre he utu i whakaritea kia pai ai tā rātou tiaki i ngā kaihaka. E mihi ana ki a koe Ōtene, te mea kei Tāmaki ia e noho ana. Nā whai anō i whakaritea pea. Hoi anō, ataahua. Hoi anō, um, āe, tino mihi ana ki a, ki a Hātea, ka tū rātou i te Oh, āe, āe, rangi āe. tuarua Kei ki tēhea taku puna mōhio. i tēnei wā? Oh, rangi tuatoru hei te puna tuarua, te, te haumi. Rangi tuatoru kei te haumi. Nō reira, e tiro ngā mua ana ki tērā atu. Hoi anō, te big news e te whānau, Te Matatini, um, he nui um, ngā kōrero e putaputa ana. Kei a tātou ngā kōrero. Nē? Āe. I puta rā i a au te kōrero i te tihi o tēnei hōtaka, he kapa tuarima e te iwi. Engari, nā, kei a koe ngā kōrero. Well, ko te kōrero. Um, ko te kōrero, ko te kapa tuarima kua puta, ā, ko Manawae Mai Tawhiti mai i a Ahitereiria. Te whenua moemoeā. Te urupū, taku mōhio. Āe, nō reira, i mua i tā mātou um, kōrero tonu, e tino um, mihi ana ki tēnei kapa, E tangi ana te ngākau ki a rātou, ehara i te mea he māmā noa iho tēnei mō tētahi kapa kia kī, um, you know, ahakoa ngā, ngā taimahatanga kāore mātou e whai wāhi atu. Ehara tērā, he mahi rangatira tērā. Kia ora. Kia kōrero i mua i, i, i te tīmatanga o te mea. Nō reira, e mihi ana ki a koutou, e tangi ana te ngākau ki ngā kaihaka, um, tēnā koutou, otirā, tēnā tātou. Hoi anō, um, kia āta matapakihia e tātou. I te mea. Ngā riponga wai, nē, o tēnei mahi. I te mea, i whātoro atu um, a te hōtaka nei ki a Te Matatini. Āe, kia tika tā mātou Āe. whai. Anei, anei ngā kōrero a Te Matatini. Āe. Kia reo Pākehā. This pānui is to advise you that Te Matatini has received confirmation that Manawa Mai Tawhiti has officially withdrawn from Te Matatini Herenga Waka. So, rule 2B whatever that I, I, provides for the withdrawal of rōpū from the National Festival, re, if a kapa withdraws from the National Festival, no kapa haka may replace that withdrawn kapa. If a kapa withdraws after the draw, all kapa haka will move up in the order of performance. So, as a As a result of the withdrawals of kapa haka, that draw will be amended accordingly, which will come out on Friday. Whai muri i tā rātou hui. Nā, i whakapā atu mātou, kia tika tā mātou kia whakaputa i ēnei kōrero, ana, ana, koinei ngā kōrero a Te Matatini. Āe, ā, nā Te Matatini. Um, now, ko ngā riponga wai tēnei. It's huge. Oh my God. E nui! I te mea a Manawa Mai Tawhiti kei te puna tuatahi i te rā tuatahi. Nō reira, te katoa o Te Matatini kei te piki tūranga. Āe. Ko mātou ka, ka piki. Te Mehemea katoa. ka whai tātou i ngā, i ngā kōrero nei, mehemea e kī ana Te Matatini ka piki whakarunga ngā kapa, ā, Āe. ka piki a Ngāti Rangiwewehi ki te Hoi rō. puna tuarua. Kia titiro tātou ki te, ki te graphic, nē? Kia ora. Nē, o, o Te Matatini katoa, One kei a, moment, caller. kei a tātou, ki taku mōhio, Ana. anei, ko ngā rā, ko ngā. I tēnei wā nei, koinei puna. te rārangi o ngā puna, o ngā rā. Kei roto tonu a Manawa Mai Tawhiti i tēnei wā nei, nē? Ka pai. Nā reira, tirohia te rā tuatahi, ka, ka puta mai a Manawai, Manawa Mai Tawhiti i ai ki ēnei ture, ka piki whakarunga, ko A Te Waka Huia, Waka Huia. a Ngāti Rangiwewehi ki te puna tuarua, Rā tua, a Waerenga Te Kaha ka hūnuku ki te rā tuatahi. Āe. Ngā tūmanako ka piki ki te puna tuaru, ā, tuatahi. Now, disclaimer, kāre anō kia mana tēnei, nē? Anei mātou Erangi e kei te mata, whai i e, te e, tauira. āe, Āe, āe. āe, e te tauira, ana, kia puta i ngā kōrero i a Te I Matatini. te mea i mua, ko Aotea Utanga Nui, ā, i te rā tuarua. Ana, kua, kua, yeah, kua piki rātou. I, i piki rātou. Nā, so ko, kei te whai noa iho i te tauira ko oti kē i a rātou Tika. te whakatauira mai. Kia, ki, mehemea kāre koe i te mōhio, top nine mai te tau 2019, kua āhua, kua āta tuku ki ngā puna, nē, seeding. Mm. Ā, nā reira, ko te hihia o Te Matatini kia āta wherawhera i ngā kapa matua. Erangi. Engari. Āe, nō reira, māku e kī atu ināianei, kāre au te whakaae kia piki a Ngā Tūmanako ki te puna tuatahi. Me Waka Huia. Me Waka Huia. Um, mehemea ka pērā, uh, me puta tātou Te Arawa. Anō? Anō, Kereama? um, engari ai, he nui uh, ngā riponga uh, wai uh, me tēnei. Ka mutu e te whānau, um, koinei ngā kōhimuhimu e rongo ana tātou, mm. ehara i te mea e mutu ana i konei. Ā, ko ngā kōhimuhimu e puta ana, he, kei reira ētahi atu kapa tērā pea, ā, ka puta. Tētahi, e rua raini ka puta, āe. Kāre, kāre au, ahakoa taku kōrero inākuanei, e, e, kāre au te whakapono ka, ka piki a Ngā Tūmanako i te mea, nā runga i te whakakākanotanga, te seeding, Yes. um, mō ngā kapa o te Matua. Matangirua i tērā atu tau. Ai. Nō reira, ko Angitu Ka- ka piki. Oh my gosh, anei mātou. Nē? Ka porotēhi tonu. Um, engari, he aha ō koutou whakaaro e te iwi? Ai. Tēnā, tākupuhia mai ō koutou whakaaro. Ai. He aha ētahi atu rautaki, tētahi atu tukanga rānei? Mēnā rānei kua rongo ko wai te ētahi atu kapa, E ko Pita? kore, well, koia. Ka mutu, e kore rātou e redraw, nē, nā runga i te tini Ka. o ngā variables, ngā take e whai pānga ki tērā āhuatanga pēnei. Anei ngā take e kore rātou, o tētahi o ngā take me kaua rātou e redraw. I te mea, kāore tātou i te mōhio. Nō reira, mēnā he kapa tēnei, tērā pea kia tiki ake ahau i te ahi a Tahurangi, nē? Nō Pōneke rātou. Nē? Ā, tērā pea mēnā ka Taku redraw, whānau, āe. kua whakaritea rātou kia tae rātou ki Te Matatini Ā, i te rā tahi, tuatahi. ā, Āe, rānei, āe. ērā Ana, mēnā āhuatanga. ka redraw, tērā pea ka hūnuku rātou ki te Paraire. He pīki take tērā. Āe, tōna 30,000 tāra te rerekētanga. Āe. Nō reira, kāore taea rātou te redraw. You know, e aroha ana au ki, ki Te Matatini, ki ngā kaiwhakahaere, i te mea, ka, kua āta whakaritea e rātou mō ngā tau e hia kē nei, uh, Covid, ērā āhuatanga katoa, engari kāre pea i whakaritea mō tēnei tūāhuatanga, arā, ko te, ko te puta mai o ngā, ko te, yeah, wehe pea o ngā kapa, nā reira, e aroha ana. Ka mutu, Oh. E ai ki te kōrero o Tangaroa Piriwhare, tokorima tonu ngā kapa kāore anō kia whakarite wāhi noho ki Tāmaki. Āe, āe, koinā tētahi o ngā take, ai, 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 anō, ā, kōhimuhimu, ā, e tāria ana te, me anga pēhea, i te mea tērā pea ka puta tonu ētahi atu. Nō reira, mēnā ko tātou, pae, te pae a Matatini, kaiwhakatikatika Matatini, he aha ētahi o ngā rongoā mō tēnei take? Oh, Walt, ko te rongoā tuatahi kia kore a Ngā Tūmanako e piki ki te puna tuatahi. I te mea kei roto a I te mea kei roto kē a Whāngārā Tūhourangi me Te Piki Kōtuku. Ka piki ana a Waka Huia, ka piki a Ngā Tūmanako, hei aha te toenga o te whakataetae? Ehara i te. Kei reira kē te whakataetae. Ka mutu, ka mutu, āe, ā, Mā, mā ko rātou Rātana ko anō Ngāti hoki, Whakaue. ko, ko Rātana, ko Muriwhenua, Rātana me Muriwhenua kei roto rātou i tērā top 20, nē? Nō reira, he, he toki anō hoki rātou, Ngā, ā, Ngāti Whakaue, he puna, kei tua noa atu o te pool of death, he Tauira puna, mai tawhiti, tika. ka kite, ā, ka kite. Pehea a Tauira, Montel? Tino rawe, tino rawe, Tino rawe, ka pai. uh, Tauira Tēnā e koe. ai ki a Montel. Nā, he maha ngā kaihaka i roto i tērā pikitia, Tika. ngā kaihaka... Ngā, ngā um, kapa kei roto i tēnei whare. Tauira Mai Tawhiti, Ngāti Whakaue, Ngāti Rangiwewehi, Waerenga Te Kaha, Hekenga Ārangi. Āe, nō reira, eh, Kia titiro anō tātou. Nā, ehara i te mea ko te puna tuatahi, te ihu noiho, e rerekē ana. Ā, kia titiro tātou ki te haumi. Nā, i kī nā koe, ā, Kahurangi, ko te waka Kia tia huia, mai te graphic. ko te waka huia me angi, me ngā tūmanako kei te piki, nē, mēnā ka whai tātou i te tauira rā. Um, ko Ngāti Rangiwewehi me Tū Te Manawa Maurea kei te hau atu ki roto i te haumi. Ā, i kaute ahau i ngā kapa i roto i ngā puna, nei, 14 ki te mea tuatahi, 15, 16 ki te puna tuatoru o te kei, nā reira kāre kore kei reira pea te wāhi hei, you know, kei te whai, um, balance, hea te balance? Hoi anō, tauritenga. Um, hoi anō he nui ngā riponga wai, he tino... Um, Ai, ki au nei ko tētahi rongoā, Ai. mukua te matangirua. Ai, ai. Okay. First, he aha te first past the post? Ai. Yeah. I pērā i te tau 2009 ahakoa i... Well, i pērā i te mea i whakakorea tētahi rā. E ngau kino tonu. I whakakorea te rā. Kei te whakamau tonu mātou o te mātārae i tērā. Hoi anō. Te āwhā, nē? Ai, nā te āwhā, Ka nā pai. te āwhā. Um, ko tētahi whakaaro, uh, first past the post, engari me whai whainara tonu, me whai uh, matangirua tonu, me okay. reira. Ko tētahi atu kōrero a Kereti e, e ringatohu nei, mm -hmm. i kī ia, uh, whakahokia mai te āhua o mua kia vertical, ngā rangi. Ai, i te mea e, e, e anga pērā ana te... E, e whakataha ana te haere, erangi i āianei, e kīia ana, tērā pea he, He whakaaro kia hoki anō. Kāore au i te tino pai ki tērā, pai ki au kia noho whakataha, Āe, ko te, um, ngā ko te rangi. take pea i pēnei ai a Te Matatini kia āhua pērā te āhua, um, Kei te mōhio tātou i ētahi wā ka pōhēhē nei ko ngā kapa ka tū i te wāhanga tuatahi ka tino whakawāhia e ngā kaiwhakawā, nā reira kia māmā ake. E tautoko ana a Te Taiapa i kī Kereti, kei te kī a Te Taiapa kia piki ake te haumi, kia rite ki tāna i kī nā e hoa, nō reira koirā tētahi, koirā tētahi whakaaro, he, ahakoa pēhea, ka rere, e rerekē ana te, te whakataetae. Ahakoa pēhea. Ka tino rerekē. Nā, ka hoki ki ngā kōrero a Tiare mō tā te kaihaka i te mea kāore e kore ngā kaihaka, ngā kapa kua āta, kua āta whakarite i te tū kia hāngai ki ngā kapa e karapoti ana i a rātou, ā, kia hāngai ki te rā e tū ai rātou. Ā, ka hoki ki ngā kōrero a Tiare ko tā te kaihaka i tēnei wā, kia aro pū tātou ki ngā mahi kei mua i a tātou, ko tātou ngā rangatira o ō tātou ake whakaaro, Nō reira, kia kaha, kia kaua tātou e warea e ngā ti, ngā pō, tōrangapū o te wā, i Kia ngā ora. kōrero a Shay, a Kahurangi, a A Kereama Kereama. rānei. Āe. Ka pai. Āe, nō reira, exciting, nē? Ki a au, e, e tino Anei te exciting kai tēnei. mātakitaki e kī nei, exciting anei māua e, e āmaimai nei. Kei piki ki tētahi puna uaua rawa atu. Hoi anō, ā, e mihi ana ki ngā kapa katoa e whakaharatau ana, ā, e Project Mataskinny ana. Um, hoi anō i mua i tā mātou um, wehe, um, e mihi ana ki a koe, my darling, Ai. whakamahana nei te tūru Rawe, rawe. a, o Anipiki. Āe, ka hoki au ki muri ināianei. Ā te wiki e tū mai ana ka hoki mai a Anipiki, ka hoki mai anō hoki ko ngā, ko te haka fantasy. Nō reira e te whānau, koira ngā kōrero, tuarihia tēnei, pāpāhongia, tuku ō koutou kōrero, tēnā koutou, tēnā tātou. Tōku. Ko te reo.